minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Masjid ya, Nur Islam, selaku imam kita juga masjid ini. Seterusnya tuan-tuan haji, tuan-tuan guru, dan juga hajah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, adik-adik, dan para hadirin yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini sekali lagi kita dapat bertemu dalam satu majlis ilmu di masjid ini dengan nawaitu yang sama, yaitu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mencari keridhaan Allah dengan menuntut ilmu. Ya, moga-moga saya dan tuan-tuan semua, para hadirin sekalian, dapat manfaat bersama di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Syukur kita juga kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya, dengan izinnya, maka saya dan juga tuan-tuan, puan-puan semua, Allah masih panjangkan umur kita ini. Dikasih napas lagi kita, berkata orang ya, Allah masih kita bagi napas yang panjang untuk kita sentiasa menambah amal bakti kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi kita kesempatan, ruang dan peluang untuk menambahkan amal bakti kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita lihat kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, jiran-jiran kita, keluarga kita, hatta sebahagiannya ibu dan ayah kita sendiri pun sudah pergi, tak kembali selama-lamanya. Pergi, tak akan kembali. Dan kita pun akan menyusul juga, tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan akan menyusul juga nanti, pergi tak kembali. Bila? Wallahu alam. Apa sebab kita kembali? Wallahu alam. Apa punca kita kembali? Wallahu alam. Dan di mana kita meninggal dunia pun wallahu alam, kita tidak tahu. Yang pentingnya bagi kita, saya dan tuan-tuan, puan-puan semua, buat persiapan. Buat persiapan. Kerana kita ini dikatakan adalah seorang musafir. Musafir yang jauh. Dahulu kita di alam roh, saya dan tuan-tuan di alam roh. Saya, tuan-tuan, para nabi, bahkan orang-orang yang kufur kepada Allah, Fir'aun pun ketika itu di alam roh. Allah bertanya pada kita, Alastu birabbikum, adakah aku ini Tuhan kamu? Kata Allah. Maka kita jawab, bala syahidna, ya, kami menyaksikan bahawa engkau Tuhan kami. Itu di alam roh. Kemudian Allah titipkan kita masuk, masing-masing kita ni, ke alam yang kedua, yaitu alam rahim ibu kita. Semua kita ni ada ibu. Adakah yang di sini lahir-lahir tidak ada ibu? Adakah makhluk yang lahir tidak ada ibu? Ada sebenarnya. Tapi kalau kita, mungkin di sini saya rasa semua ada ibu, kan? Kecuali kalau dalam filem Bulu Betung, anaknya lahir dalam
pokok buluh itu lain cerita, itu cerita hikayat orang-orang Melayu, dongeng lah. Tapi hakikatnya semua kita ni ada ibu. Tetapi ada juga makhluk yang lahir tanpa ibu. Ada. Saya ceritakan sikit lah sebelum kita bawa tajuk. Tajuk kita sebenarnya malam ini bab solat ni sebenarnya tajuk kita. Tapi kita ceritakan sikit lah sini. Apakah makhluk yang lahir tanpa ibu? Adik-adik mesti tahu. Adik depan ni. Kalau dapat jawab, nak minta dengan Tuan Imam, ada hadiah tu. Saya tak ada hadiah malam ni. Tahukah apa satu saja makhluk yang lahir tanpa ibu? Ada tuan-tuan, bahkan 5 makhluk yang lahir tanpa ibu. 5 makhluk, bukan satu. Yang pertama, okeylah adik-adik ya, dengar ya. Yang pertama adalah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam ada ibu ke? Tidak ada. Allah jadikan Nabi Adam daripada tanah yang bercampur. Kemudian Allah ciptakan juga Siti Hawa daripada tulang rusuk Nabi Adam. Tidak ada ibu juga. Nabi Adam tidak ada ibu, Siti Hawa pun tidak ada ibu. Lahir-lahir begitu, tidak ada ibu. Itu yang sangat iblis membenci kepada Adam dan keturunan Adam. Karena sudahlah diciptakan dari tanah, kemudian tidak ada ibu, kemudian pula menjadi khalifah di atas muka bumi. Allah berkata, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku ingin jadikan kamu sebagai khalifah di muka bumi. Iblis marah, iblis dengki. Walaupun iblis ni kehebatannya, ya Allah, subhanallah, sebelum Nabi Adam ni Allah ciptakan, iblis ni adalah seorang yang baik, namanya Azazil. Tuan-tuan sedia maklum, beribadah di setiap penjuru langit itu. Langit yang 7 lapis itu tidak ada satu tempat pun yang iblis tidak pernah sujud, sehingga dia digelar di kalangan muqarrabin, salihin, orang yang banyak bertakwa, banyak beribadah, bahkan menjadi raisul malaikat, menjadi ketua para malaikat. Iblis ini sebelum dihalau oleh Allah, tapi kerana takabur di hatinya, tidak mau sujud dengan Adam. Bukan sujud berarti Adam itu Tuhan, tidak. Sujud kepada Adam kerana Allah yang menciptakan Adam ini sebagai makhluk yang Allah ciptakan untuk memimpin bumi ini. Bukan artinya Allah suruh perintahkan iblis sujud, itu Tuhan, bukan. Dan iblis pun tahu, tapi iblis tidak mau sujud dengan Nabi Adam alaihissalam, bahkan berdendam dengan Nabi Adam. Itulah makhluk yang tidak ada ibu, Siti Hawa yang kedua. Yang ketiga siapa? Yang ketiga kita selalu ingat, setiap tahun kita buat. Ya, setiap tahun. Apa dia? Yaitu ketika merayakan hari haji. Apa kita buat? Kita sembelih apa? Ketika zaman Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail, ingatkan peristiwa Allah perintahkan Nabi Ibrahim untuk sembelih anaknya. Hebatnya Nabi Ibrahim ni tuan-tuan, sembelih anak. Allah perintahkan, tidak ada tidak ada. Cuma perasaan sedih itu adalah sebagai seorang ayah sembelih anak. Maka ketika itu Allah gantikan Nabi Ismail alaihissalam itu dengan seekor kibas. Itulah kibas itu tidak ada ibu. Mana ibunya? Tidak ada ibu. Yang ketiga. Yang keempat apa dia? Yang keempat cerita Nabi Allah Saleh, yaitu Nabi Allah Saleh ini umatnya, kaumnya ingin bahawa Nabi Allah Saleh tunjukkan sesuatu yang menyebabkan orang yakin. Begitu Nabi-Nabi dahulu, berdakwah siang malam, berdakwah siang malam, berdakwah siang malam, tapi umatnya degil. Umatnya degil. Dia kata, wahai Nabi Allah Saleh, kalau kau betul-betul Nabi Allah, kau betul-betul Allah utuskan sebagai Rasulullah, Nabi Allah, tunjukkan kepada kami satu mukjizatmu yang menyebabkan kami yakin kepadamu dan beriman kepadamu. Boleh? Kata Allah Nabi Saleh. Apa dia? Coba kau keluarkan unta daripada batu. Diminta keluarkan unta itu daripada batu. Kalau ikut logik, tidak logik tuan-tuan kan? Saya ikut unta keluar daripada batu. Tiba-tiba dengan izin Allah, mukjizat Nabi Allah Saleh, keluar unta daripada batu. Unta itu pula cantik, sehat, indah, tetapi umatnya pun masih tidak mau beriman kepada Nabi Allah Saleh.
Tengok manusia ini sudah dibagi mukjizat begitu, masih tak percaya dengan Nabi Allah Saleh. Bahkan dia kata Nabi Allah Saleh ini adalah seorang ahli sihir. Subhanallah. Yang keempat, yang kelima apa dia? Pendek ceritanya yang kelima, yaitu ketika Nabi Allah Musa, semua tahu sudah ni. Nabi Allah Musa berlawan dengan Fir'aun. Fir'aun cabar Nabi Musa. Bahkan Fir'aun memanggil semua ahli sihirnya datang ke istana untuk cabar Nabi Musa. Maka ketika itu, pendek cerita, ahli sihir Fir'aun datang berhadapan dengan Nabi Allah Musa dengan sombong dan egonya. Apakah ini seorang saja yang kami lawan, wahai Tuhan kami Fir'aun? Ya, inilah kamu lawan Musa alaihissalam. Maka semua ahli sihir ketika itu melontar tali yang ada di tangan mereka, dilontarkan, semua menjadi ular. Ahli sihir di zaman Fir'aun itu melontar tali di hadapan Nabi Musa, semua jadi ular. Maka ketika itu Nabi Musa alaihissalam, Allah bagi petunjuk, lontarkan tongkatmu wahai Musa. Ketika Nabi Musa melontarkan tongkatnya, maka lahirlah seekor ular yang lebih besar daripada ular-ular ahli sihir Fir'aun. Semua dimakannya. Ular-ular ahli sihir Fir'aun itu semua dimakan oleh ular Nabi Musa yang berasal dari tongkat. Dan itulah yang kelima, makhluk yang Allah jadikan tidak ada ibu. Ya, tidak ada ibu. Ular itu tidak ada ibu. Jadi artinya ada juga makhluk yang Allah jadikan tidak ada ibu. Tapi saya yakin kita semua di sini semua ada ibu. Ya, saya yakin semua ada ibu. Jadi tuan-tuan sekalian, itu sebagai mukaddimah lah pada malam ni. Ya, supaya kita mata cerah sikit kan. Kadang-kadang lepas maghrib ni pun mengantuk juga kadang-kadang. Jadi malam ni sebenarnya saya ceritakan sedikit lah. Iaitu cerita ini adalah berkenaan dengan ibadah solat kita. Kata para ulama bahawa ibadah solat ini adalah ibadah kedua terpenting selepas iman. Iman yang pertama, kedua solat. Tidak beriman tidak boleh solat. Beriman dulu baru solat. Maknanya Islam dulu baru menunaikan solat. Jadi kalau gitu orang bukan Islam boleh solat ke? Tidak boleh. Tidak boleh solat cara Islam. Cara mereka boleh, tapi cara kita no. Mesti beriman dengan Allah dulu. Kalau kita ibaratkan sembahyang ni atau solat ini ibarat sebatang pokok, maka sembahyang ini dikatakan kata para alim ulama ibarat batang pokok. Sedangkan iman itu adalah tunjang. Jadi kalau pokok cuma ada akar tunjang, tidak ada batang, maka pokok itu tidak akan melahirkan ranting, dahan, daun, buah, bunga dan sebagainya. Sebab sembahyang itu. Pentingnya sembahyang tuan-tuan. Dan saya yakin saya dan tuan-tuan semua di sini adalah orang yang istiqamah dalam sembahyang. Jangan pula ada yang berkata, Ustaz ini selalu pula cerita sembahyang. Kami ini sudah sembahyang, cerita lain-lain. Betul. Saya sebenarnya memang suka cerita bab sembahyang ini. Kenapa tuan-tuan? Kerana dari sinilah lahirnya ibadah-ibadah yang lain. Contoh ya, kata Nabi bersabda, As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang itu tiang agama. Barang siapa mendirikan sembahyang, berarti dia mendirikan agama. Dan barang siapa yang meninggalkan sembahyang, berarti dia meruntuhkan agama. Nampak tuan-tuan? Jadi siapakah orang yang meruntuhkan agama? Kalau ada orang tanya, siapakah orang yang meruntuhkan agama? Orang yang tidak sembahyang. Sebab sembahyang itu tiang agama. Jadi artinya kalau sembahyang itu tiang agama, ibadah-ibadah yang lain Allah tidak nilai selagi sembahyang tidak dilaksanakan. Untuk mudah paham begini, rumah ya, dia ada tiang. Bolehkah rumah itu yang umpamalah rumah yang bertiang macam kita di sini kan ada tiang, bolehkah tiba-tiba ada atap tanpa tiang? Tidak boleh. Bolehkah ada dinding tidak ada tiang? Tidak boleh. Melainkan rumah yang di tanah lah yang tidak bertiang, foundationnya terus begitu. Tapi rumah yang macam kita ni ada tiang-tiang ni, mesti ada tiang. Kalau rumah tu tidak tiang, habis. Kau belilah perabot mahal-mahal dalam rumah tu, cantik-cantik, TV yang 60 inci, ya, cushion yang cantik indah, tapi rumah tidak ada tiang, tidak ada guna juga tuan-tuan. Begitu maknanya kalau kita ni banyak baca Quran, contoh, ya, rajin baca Quran, tapi tidak sembahyang, tiada gunanya.
kata ulama. Kenapa? Sebab sembahyang itu tiang agama. Jadi kalau kita sembahyang, kalau kita mengaji Quran, tidak sembahyang tuan-tuan sayang. Allah tidak nilai, tidak bagi pahala. Sebab kalau kita sembahyang dahulu baru baca Quran, cantik. Tiang agama tuan-tuan. Ini banyak orang tak faham. Tiang agama. Jadi apa yang kita buat mesti sembahyang pokoknya. Baru kita buat sedekah, ya, baca Quran, berzikir, ziarah orang, ziarah ini. Kalau kita laksanakan solat ini, insya-Allah semua ibadah kita Allah akan terima. Ini kata para alim ulama. Ya, muktamad. Kemudian ada satu hadis lagi saya nak bacakan sini untuk kita mudah faham. Kata Nabi, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jahara." Barang siapa meninggalkan solat dengan sengaja, maka nyata jelas ia telah kafir. Dalam hukum syariat Islam ada 4 mazhab, ya. Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ketiga mazhab Hanafi, Hambali, Maliki mengatakan orang yang tinggal sembahyang itu sengajakah tidak sengajakah, merasakan sembahyang itu fardu atau tidak, tetap jatuh kafir. Cuma mazhab kita Imam Syafi'i yang kita pegang ni, Imam Syafi'i mentakwilkan begini, menghuraikan begini. Kata Imam Syafi'i, kalau orang tinggalkan sembahyang itu, dia menganggap sembahyang itu fardu atasnya, perintah Allah, cuma dia tinggalkan kerana malas, tidak jatuh kafir, tidak. Dia tidak sembahyang, kenapa nak sembahyang? Malas bang. Kenapa nak sembahyang? Malas bapak. Kenapa nak sembahyang? Malas ibu, baru balik dari sekolah. Tidak jatuh kafir, tapi berdosa besar. Tidak jatuh kafir, tapi berdosa besar kerana meninggalkan solat. Rukun Islam ada berapa? Ada 5. Di antaranya sembahyang 5 waktu sehari semalam. Rukun Islam ada berapa adik? Rukun Islam ada. Pertama apa? Pertama mengucap 2 kalimat syahadah, ya. Ada saya tanya pelajar di sana tempat kami, ditanya, pertama apa? Mengucap apa? Mengucap I love you. Astagfirullah. I love you. Pelajar-pelajar. Sebab saya pun mengajar kafa, saya guru kafa juga. Saya tanyalah adik-adik tahun 3, tahun 4, adik, rukun Islam ada berapa? Ada 5 ustaz. Yang pertama mengucap apa? I love you ustaz. Astagfirullahalazim. I love you pula. Yang pertama mengucap 2 kalimat syahadah. Yang kedua sembahyang 5 waktu sehari semalam. Yang ketiga berpuasa di bulan. Yang keempat membayar. Yang kelima naik haji, menunaikan haji. Pandai adik-adik depan ni, alhamdulillah, mesti orang ada belajar ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, termasuk dalam rukun Islam sembahyang itu. Jadi mau tak mau kita tetap sembahyang. Kata para alim ulama, kenapa kita mesti sembahyang? Itulah tanda kita ni hamba Allah. Yang menjadikan kita siapa? Allah. Kita berterima kasih kepada Allah. Tanda kita berterima kasih kepada Allah, sembahyang. Sembahyang kita. Cuba tengok nikmat yang Allah bagi. Nikmat mata ini, bolehkah kita ganti ni kalau terbuta sebelah? Bolehkah? Adakah siapa yang boleh menggantikan kalau seorang tu matanya buta sebelah? Nikmat besar mata ni. Saya ceritakan sikitlah. Saya suka bercerita ni. Di zaman dulu, zaman Bani Israel, ada seorang soleh beribadah 500 tahun lamanya. 500 tahun beribadah di satu tempat yang sunyi, di sebuah pulau. Kemudian pulau itu pula tidak ada orang, dia seorang saja. Ketika dia lapar, Allah jadikan buah delima untuk makanannya. Kemudian di bawah itu pula ada mata air yang mengalir untuk dia ambil uduk dan untuk solat dan minum dan sebagainya. 500 tahun dia beribadah, tuan-tuan. Akhirnya pendek cerita, sampailah di hari akhirat, kata malaikat, masukkan si Fulan bin si Fulan ini dalam surga dengan rahmat Allah. Tiba-tiba kita, rahmat Allah? Aku beribadah 500 tahun, takkan aku masuk surga dengan rahmat Allah? Ini tidak ngam ni. Begitulah, untuk mudah faham. Maka kata malaikat bertanya kepada Allah di akhirat. Allah kata, okey, kalau begitu cuba timbang sebiji matanya saja dengan ibadahnya 500 tahun. Timbang sebiji matanya, nikmat yang Allah bagi dengan amal ibadahnya 500 tahun. Timbang, mana lebih berat? Tiba-tiba ketika ditimbang, sebiji mata itu lebih berat dari amal ibadahnya 500 tahun, tuan-tuan. Subhanallah. Maka kata Allah, campakkan orang ini ke dalam neraka. Campakkan.
tiba-tiba dia merayu, ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah, ya aku mengakui aku masuk surgamu dengan rahmatmu ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah. Merayu-rayu dia dengan Allah. Allah yang bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, pengasih penyayang ini pun dikata sesungguhnya kamu memang layak masuk surga, maka baru dia masuk surga. Nampak tuan-tuan, 500 tahun beribadah sebiji mata tidak boleh dibayar. Kita ni beribadah sampai 500 tahun kah? Umur kita paling lama pun sekarang ni paling lama lah 100 tahun. Adakah lagi 100 tahun? Susah. Kalau 97 tahun kita tahu, semua tahu kan? Siapa manusia berumur 97 tahun, tapi yang 100 tahun susah. Susah. Jadi kalau kita ni kata Nabi dalam hadis yang lain, umatku di akhir zaman umurnya di antara 60 hingga 70 tahun saja. Kalau lebih daripada itu satu bonus. Jadi kalau kita lebih umur, contohlah 70 tahun ke atas, bonus Allah bagi supaya kita banyakkan amal ibadah. Banyakkan amal ibadah, banyakkan amal ibadah. Kita sudah umur 70 tahun, apa kita fikirkan? Yang di rumah anak cucu kita duduk di masjid lah, dengar kuliah, ya, baca Quran, berzikir, sebab kita sudah bagi bonus. Kan malaikatul maut menarik nyawa kita bila-bila masa. Tuan-tuan, tapi jangan pula menganggap, oh kalau begini Ustaz, tunggulah umurku 70 tahun lah aku beribadah. Aku masih muda ini. Kalau begini aku tahu sudah. Jangan. Sebab zaman sekarang ni banyak orang muda-muda pun mati. Naik motosikal, tempat kami tu naik motosikal umur 13 tahun, tidak pakai helmet, melanggar semua kereta, meninggal. Nah, banyak macam sekarang ni yang dikatakan matul faja'ah, mati yang mengejut. Banyak sekarang mati mengejut. Kebanyakannya meninggal di atas jalan raya, naiki kendaraan ke, naiki bas ke, apakah meninggal. Muda-muda pun sudah meninggal tuan-tuan. Jadi jangan tanggap, oh nantilah aku umurku macam nenekku lah, baru aku beribadah ke masjid. Jangan. Mulai sekaranglah kita beribadah. Sebab itu pepatah Melayu mengatakan, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Kalau sudah keras, macam mana kita nasihat? Bapak nasihat anak, nak sembahyang. Kau pun dulu pak tak sembahyang. Senang punang begitu. Jadi pula macam cerita anakku Sezali. Ingatkan anak Sezali kan? Semua tahu. Begitu. Jadi tuan-tuan, saya nak ceritakan dua kisah tentang solat ini. Bagaimana buruknya orang yang meninggal solat ni. Dua kisah. Supaya kita nanti kita balik rumah, alhamdulillah yang ada ni solat, alhamdulillah. Balik rumah kita nasihat anak-anak kita, nak. Tadi aku dengar sudah Ustaz cakap, takut nak, takut. Cerita yang pertama berlaku di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita. Satu masa ketika Nabi duduk-duduk dengan para sahabat, datang seorang pemuda, laki-laki lah pemuda ni, menangis-nangis berjumpa Nabi. Maka kata Nabi, wahai pemuda, kenapa kamu menangis? Kata pemuda itu, wahai Rasulullah, aku menangis kerana ayahku sudah meninggal dunia, bapakku sudah meninggal dunia, tetapi tidak ada kain untuk kafankannya dan tidak ada orang yang mengatur jenazahnya. Kenapa? Ke Rasulullah perintahkan Sayyidina Abu Bakar yang ada ketika itu dengan Sayyidina Umar melihat mayat jenazah bapak budak itu, pemuda itu. Bila Sayyidina Abu Bakar dan semua datang melihat bentuk jenazah bapak budak itu, sahabat terkejut. Sayyidina Abu Bakar dan Umar terkejut. Kenapa? Kerana mayat bapak budak tersebut sudah bertukar rupa, bertukar menjadi babi yang hitam. Subhanallah. Terkejut sahabat. Maka Sayyidina Umar dan Abu Bakar pun balik. Begitu Rasulullah datang, maka Rasulullah terus mendoakan. Lepas Rasulullah doakan, kembalilah jenazah itu seperti biasa, jadi manusia kembali. Maka barulah sahabat menguruskannya, memandikannya, mengkafankannya. Tetapi ketika masuk ke dalam liang kubur, berubah balik jenazah itu jadi khinzir yang hitam. Maka sekali lagi Nabi Muhammad SAW berdoa, maka bertukarlah jenazah itu menjadi manusia biasa. Kata ulama berdasarkan hadis ini, beginilah keadaan orang, ya, kalau dia meninggal tidak mengerjakan solat, jenazahnya akan bertukar rupa menjadi babi yang hitam. Cuma di akhir zaman ini Allah tidak banyak tunjukkan, takut menjadi fitnah, kata ulama. Tetapi selepas dikubumikan, ditutup, bertukarlah dia. Tapi ketika kita memandikan, kalau bertukar rupa, imam pun terlari. Dan kami pun para imam ni,
Ini bapa muka bukan ni, terlari kita tuan. Sebab itu Allah tutup di akhir zaman ni, tutup. Sebab kita tidak mampu, iman kita lemah. Nanti huru-hara bergaduh macam-macam. Ini bukan bapakmu ni, macam-macam. Sedangkan sekarang ni pun pengalaman lah orang-orang yang biasa mandikan jenazah ni. Yang sedihnya, sampai di tanah perkuburan bergaduh di situ ketika menimbus tanah. Bergaduh. Yang kawan ni termasuk seliparnya ke dalam tanah, ditimbus oleh kawan. Oi, seliparku, dikurik balik. Bergaduh. Saya nampak ni sendiri depan mata saya. Sebab kawan tu kan timbus tanah, dia nak nampak selipar kawan tu termasuk ke dalam. Dikurik balik. Huru-hara tempat tu sekarang. Ya. Cerita yang kedua berlaku di zaman Nabi Isa alaihissalam. Zaman Nabi Isa alaihissalam ini, Nabi Isa alaihissalam ni satu masa dia mengembara satu tempat. Ada satu kampung tu di atas bukit. Cantik kampung tu, indah, damai, aman, makmur. Tumbuh-tumbuhannya hidup, binatang ternakannya sehat-sehat semua. Hebat. Maka ketika itu Nabi Isa alaihissalam pun bertanya kepada Allah, kenapa begini kampung ini indah, aman, makmur, aman, damai? Allah berfirman, "Lau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna 'alaihim barakati minas sama'i wal ardh." Jika penduduk kampung itu benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah, niscaya kami, yakni Allah, akan turunkan berkat dari pintu langit dan bumi. Jadi orang-orang kampung itu semua bertakwa, beribadah, sembahyang semua. Akhirnya Allah bagi rahmat dari pintu langit dan bumi, tumbuh-tumbuhan hidup subur, ternakan hidup subur, orangnya baik-baik, cantik. Selang beberapa tahun kemudian, setelah Nabi Isa meninggalkan kampung itu, selang beberapa tahun kemudian, Nabi Isa kembali ke kampung itu. Tapi Nabi Isa alaihissalam bila nampak kampung itu, Nabi Isa terkejut, hairan dia. Nabi Musa, kenapa? Kampung itu sudah dimusnahkan. Kampung yang begitu cantik sudah rosak, sudah jadi padang jarak, padang terkukur. Semua orangnya mati, tumbuh-tumbuhannya mati, binatang ternakan mati. Maka Nabi Isa alaihissalam berdoa kepada Allah, bertanya kepada Allah. Maka Allah berfirman, yang maksudnya, wahai Nabi Allah Isa alaihissalam, sesungguhnya satu masa dahulu ada seorang laki-laki yang bermusafir. Laki-laki ini tidak solat, tidak sembahyang. Dia bermusafir sampai dia di satu tempat di kampung itu. Kemudian dia menggunakan air kampung itu untuk mencuci mukanya. Akhirnya basuhan dari mukanya itu menitis ke bawah, mengakibatkan Allah murka kepada penduduk kampung itu, dan kampung itu Allah musnahkan. Zaman Nabi Isa alaihissalam. Dahulu-dahulu tuan-tuan, umat-umat dahulu, kalau mereka membuat dosa besar, Allah terus balas di dunia lagi. Tapi kita ni umat Nabi Muhammad SAW di akhir zaman, kerana apa? Kerana berkat doa Nabi, kalau kita melakukan dosa besar, Allah tidak balas di dunia. Berkat doa Nabi kita ni, Nabi pernah berdoa, kalau ada dosa umatku, ya Allah, dosa yang besar-besar, balaslah di akhirat. Maka Allah tangguhkan dosa yang kita lakukan ni, yang besar-besar ni, Allah tangguhkan pembalasan di akhirat. Tapi umat dahulu tidak. Jadi sedangkan yang datang ke kampung itu tuan-tuan adalah orang luar, bukan orang kampung. Tetapi kerana dia tidak mengajarkan salat, maka Allah musnahkan kampung itu. Sebab laki-laki yang tidak salat tadi, bukan sebab orang-orang kampung itu, orang luar yang datang. Subhanallah, betapalah kalau orang kampung itu yang tidak salat. Ya, ini peristiwa, mudah-mudahan peristiwa ini, cerita ini dapat memberikan insapan kepada saya sendiri dan pada tuan-tuan bahawa janganlah kita sekali-sekali meninggalkan salat. Ya, banyak lagi lah hadis-hadis huraian-huraian tentang hukum ataupun siksa azab orang yang meninggalkan salat.